Ahok, lason ketokdun neta porhe longlo. School along porhe longlo. Alangli ta nangthan. Oka dophola abang. Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Polling station a level Sirvomu PS a level si meeting kedo. Lapen laso meeting along isi a PS along pini BJP pen Congress pen nangkejoin dun bang don 11 amonit atum pini BJP lapen Congress pen nangjoin dunlo. Isi a PS chot anat lake. Lasi dak meeting kedo ke lalo, lapen ladak abang ke chu aphrang ta kehaitang APHLC si kehai ta ke. Hello. Karbi atum, Karbi Anglong, Karbi arat, inglong aso atum ke dak ke viranglo. Dei, bang pharo angbong pen non ke bang 47 bak si dolo, inglong aso pangrum-et, Karbi atum ke bang 35 si dolo, anpar ke bang Bongali Bihari atum si athak nangdokoklo non. La BJP Congress atum kechokche pen ajoklo ke. BJP Congress atum si jasemet la ningkan 1952 aningkan pen ke kachari ke dei. Lasi alanglitum aphan koi nangkoklo. Alanglitum si la Karbi Anglong piviranglo. Lapusi non rat atum anta chinilo. Kevirang keklem atum aphan ke papehai nangnelo. Lasi APHLC atum ke netum ke inglong arat jok nangji, Karbi arat jok nangji, Karbi adet jok nangji pu alam lok si ningjelo, lapen keklem ta la loklo. Lapusi nelitum aphan si nangpehai vekpo pu netum ke chinilo. Athema BJP lapen Congress along kedun pulote lake Bongali Bihari atum along si kedunlo ke lake. Bongali Bihari atum aphan kapehai akam si klemdunlo ke. Kehai le Karbi pu sita Bongali Bihari ajakong masi kehai pu ke. Anke mo development akam pini ta Bongali Bihari atum masi klempi rong nangkok ko pu ke hala BJP Congress atum jongsi hai rong tangte. Lason ke Karbi Anglong arat atum ke non ke aning dokdelo. Non ke itum ta, itum aphan keklem hai abang. Poisa kedo-an ta inglong arat atum aphan kipi-et hai abang. Sakori kedo-an ta inglong arat atum aphan kipi-et hai abang. Lapen voter list ta inglong arat atum amen kapedochot un abang, la council voter list abang. Lapen inglong arat atum si council election along pethurchotji, MLA, MP election ta pethurchotji pu kipu hai abang, keklem hai abang aphan si inglong arat atum ke non kachikilo. Lapen ke pa longle apatta anta inglong arat atum aphan kapedochotji aphan si, kipichotji aphan kehai atum abang aphan si Karbi lapen inglong arat atum ke non ke kachikilo. Lapu lasi netum APHLC ke hai vekpo pusi netum chini. Lapen APHLC ke a-candidate thu ke MP aphan ke dovekpo. Chethan aling, jat le chethan aling seta lake APHLC si a-candidate po. Lake thangta matha. Lake abangphutin Karbi Anglong kedo Karbi do-an sitame chinilo, atok anu kedo Karbi ta. So aphrang neli independent along si pau-lo. Bonsitame aphi alangli abang kacheplang abang ke BJP along si dunjui. Lasi non BJP along dunjui pulo tangte National Party ke Congress pelo, BJP pelo. Anuttin abangphu chinilo. La itum leader atum kipuson thaksi je, lahenlo mane Gangadhar lo ba lalo lahenlo Shaktiman puson thaksi la chelar bo envel. Lasi non abang ekhei lapen longri aphan kachinghon a-party pulo tangte ilitum la APHLC pen kaprek ke avelo. Lasi non la MP ba neli mathalo, itum kachinghon la J I Kathar haivek pusi mathalo. Athe nanglitum chinilo MP Horen Sing Bey alangli so aphrang election kehai-idet ke kopi athema pulo tangte ilitum chini alangliphan ke ko-an percentage kelong pudam pulote tanongte, North East angbong alangli hanu ne pine. Puvoiphit sitame non Karbi atum kachelar dam-i abang lahelo je alangliphan pahaidet aphi non abang alangli kacheplang abang pilo. Hemprek aphan chesong-i pulo tame aphrang kecheng ahut alangli pine lamthe si ningjedunlo. Puvoiphit sitame non aphi abang ke alangli thangta avelo, thang alam ningje ta klangklelo. Anpara nangte pilo, pine, train station sang nang ta ho, lahai alam ningjelo. Anpara nangte chu la Amit Shah abang ahut miyong Prime Minister abang ahut miyong miyang ta alangli advance alangli lam pachethanglo non son pine social media alongsi, pilo. Itum ke Hemprek alam ke aphrangsi si ningjedunpo pu alangli rat angno pachetakdet aphi alangli pachekeng thu abang kopilo, nanglitum kadokave ta theklong tahailo. Mane alangli abang, CM si paningjedun pulo, puvoiphit sita aphi abang, alangli abang kopilo iputhu ke, bang amahang kethek adim abang amahang kethek along ke kecharhe lun ke lun udak ke. Lasi alam ke pil kopilo ipui ho. Pachetepek kachel, pilo. Okay, koson lo. Patepek. Patepek pulo ne mate kopilo ho. Alam ke kachelar pu ya he. Laso alam anvelo, alam abang ke. Lasi alanglitum aphan abang ke chinilo ilitum. Hemprek abang hanghelo pu abang ke. Lasi non la, voter list kangthan lake 1 number. Anuttin abangphutin ta la jongsi kechun pulo tangte itum ke anuttin abangphutin tame sakori pen chenglok asontin tame methang tribal akhei atum si longpo. Lasi lahai ning kethe pensi neli ta labangso APHLC pini nelitum dolang, kesuman atum dolang. Non abang dak, komhek lo jo. Lasi laso asong along chepa-okdun ke lahenlo. Lasi neli lam abang chu aphrang independent. Hai. Independent, non aphi abang nangtum theklonglo. Simeon Rongphar alongsi neli ta, cheklanglo laso apor ahut. Neli arpu enom dila he. Ahok alam kethan apot. Sitame neli klemlo laso ta. Dak pen dak nelitum polling station ke APHLC ke haihe chot avelo seta, pini pakre phli pakre pho ne ason hisap si do, lasi non neli ning thelo, non aphong abang haipo pu, nelitum polling station abang haipo pusi ning thelo. Te nangli kopi aning ketheklong kedo pensi pini APHLC along nangli kachepa-okdun ma? La neli muhet ta ningjelo labangso alam abang, APHLC along chepa-okdun lalo. BJP along, BJP aphan ilitum lang nangji tame BJP ke Hemprek hanghelo. Hemprek lo, anpare la voter list kangthan lahai akam klemklelo ke, ilitum thekdaklo lake. Anpare non Congress tame abang ta ibedak thalo athe. Nanglitum lang he. Aphrangsi Joyram Engleng ta BJP lo, Sum Ronghang ta BJP lo, Roton Engti ta BJP lo. Sitame alanglitum la ticket ajoine si ako non ta ako ticket along di ako Congress vanglelo. Lo tangte itum Congress na khathai avelo, BJP na khathai avelo lasi. Nonke APHLC aphan anvelo. Lasi la APHLC aphan si neli ning thelo. Lasi alangliphan pahai vek nangpo non apong MP abangke anvelo.